nangvimong. Hai hai pan remik rara, mikrak jadim nangjason. Nang dorere gosei rong, nang dorere gosei rong, nang dorere gosei rong. Ako, ek bar le. Ajik asong nang rasong, kipaching nangvimong. Hai hai pan remik rara, mikrak jadim nangjason. Nang dorere gosei rong, nang dorere gosei rong, nang dorere gosei rong. Garo lo, aphrang itum Christian kehang ahut. Lasi Garo atum nangjalu rok ya siki. একেলগে গাইছিলোঁ গাৰোসকলৰ লগত, আমি যেতিয়া hill state demand কৰিছিলোঁ। Karbi atum, Nagaon district Karbi atum, Karbi organization pu kachelam ahut. O netum along ta athare, thare kom ro ro bang ve, thare abang phulunse, thare abang phulunse, jirjarlo angdai saise, thare sami bajeke. Lake, Karbi ate-ot binong le lake. Ate-ot ta Karbi ate-ot lo. Lake hala a-music ta, kum kerot, bongsi kebut anta Karbi lo lake. Namanya cinema kachelam tanglo lake. Di cinema along TV along tang lake. Mirang Densing Long, Mirang Densing Long, ite hukum borwajong, ite ahukum so-ong ta. Kite ahukum so-ong tang hojap nar sang kangton, neta jap nar thekdun long. Neta jap nar thekdun long, thekdun ne hati kengthe-ong, kardon khonda khar asong ta. Kardon khonda khar asong, hati chokot kapangklong, kangklong alum panglong jon ta. Dolang he, dia por dia non. Itum pini, amei me hemphu kehai. Lapen dak ketong kethe keding atum, korte ingjir marli atum. Mong marli atum. Lapen nepe ne thanalun ta dolang, otomar, oh, he. Oh, cherok santo, punya to, cinema theklong lo di. Puno Durchompo nang apo putang ho. Pateklong, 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 chong, chong. Pateklong, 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 chong, chong. Chi amri amrong, chi kave chinthong, artu ahe pikang moi, arvo kok churi pate. O san, la cinema along ni uso sar baki jadi. De, lahei lam kethan nangji pulo, itum kopi apotsi non kevirang, kopi apotsi Karbi hubret lahelo. Non nanglitum sakori ta ave pulo. Tovar ta ave. Tovar ta hala arleng kethe atum jongsi rubber abagan nangkeselam le te tovar ta nangpipe. Abinong ke. APHLC vangji apot le tovar nangpipe pu abang kali. APHLC le vangthuthedet seta EM a rubber bagan dokok lote tovar kedo pu. Nanglitum aphan kali, EM aphan lake. Kopi apotlo nanglitum aphan nangpipedet. Lahelo alam abang ke. Sakori pi apot nangtum aphan nangpipedet. Nangtum aphan pi apot pot longle apatta nangpipedet. Nangtum apot pi apotsi electric a-light avedet. Nangtum aphan kopi apotsi longle apatta nangpipedet, kejun alang nangpipedet, hospital avedet, dawai avedet, nurse avedet, doctor avedet, kopi apotlo. Labang ke alam ke kele. Labang ke non netum vangputlo apot jo, anke halatum mathapo, ipor itum ta damde ong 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 te, pine pidam chom ke te laso amonit atum ekdom APHLC along dunthu lapo pu amat hedi, nanglitum aphan nangpichom chom la theklo. Nelitum ke vang apo. Lasi nanglitum ke longji no. Lapu jo. Alam abang. Dolong ta selamdet ta theklo. Netum vangve tik ke dolong ta selamle di. Ko-an katebok Diphu pen. Tovar ta ingthang et, longle ingthang hai te di. Lapu jo non ta tik ke te tovar ta selampo pu ta theklo. La netum ke vang apot lo. Lo binong ke. Kacheplang ke. Ai non ne puji, nangtum vangne apot nangtum meeting dunde apot nangpipe pulote pu haihe. Athema nangkedunde atum ta dolang ke. Halatum ta longle binpo lapu lote di. Jo. Ate te kahe di ta ke Karbi saisi ke mati. Ape bopa nangkok bukok ta the. Dak ke Bongali avedet ke. Bihari avedet ke. Nepali avedet ke. Te bopa nang laso Karbi atum purong ta the, ilitum EM, CEM atum ke. Ilitum MLA atum ke, MP atum ke. Lasonsi pubomlo. Lasi hedi. 1945 aningkan pen ilitum inglong aso atum det akaprek hemprek kehang nang pusi chenglo. 1954 aningkan pen. Lapen ke 1960 aningkan pen ke la APHLC pu sengdetlo. Ashillong keseng ke. Lapen keseng abang ke Captain Williamson Sangma. Garo amonit. Lasi netum ta Garo along lun lun o mati. Lapen hala Garo atum hedi, halabangso ahut adet kachinghon alun ta ako dothulang. Hala Mugilun ta kalanglo. Akaprek ta ako dothulang. Angsong ko-an bo abrini japao. Jiu machok matarang rong roa. Jiu khnanong ja khanang di ja khatha. Arusal giyo aram dongja. Angsong abri yosong, jiyo majok matarang rong, jiyo khnanong ja khanang gija khatha. Arusal giyo aram dongja. Angki pudam abangke, netum adet arnitur ang, lirseng, inghun ta dak ave, laso adet netum aphan nangpithunon, puke puke. Alam abangke. Non itum ke adet ke, kilirseng ji ke lelo hapu ke. Korbona, pusi nangpuji di, itum dukan le dam seta di. 200 kot likhte lagbo. Neli ta DC ha Karimganj si kedo kadi. 200 kot likhte lagbo. Nohole, nai, ki, hala Assam Bongali ke rupo ho. Nohole, seita nohole na, hobo na. Son si nangningjeji ke di non ke. Arleng alam ningje longle, non ke. Non ke la-anchot ta kali. Ilitum aphan panchayat a number si nangpi bodi hem ahum sing di. Ateng ke 10,000 pu a number si nangpi nangji. Non ke Bongali Bihari atum aphan kaphere amat. Bongali Bihari atum aphan kaphere amat. Non ke panchayat a 10,000 pusi bi nangji. Kangbura atum si kepuji lake. Non ke ha Meghalaya ke akhing nokma. Nokma, akhing nokma atum si klem, Garo along ke. Chomang atum along ke, Dorbar Shnong, Rangbar Shnong, Waheh Shnong atum si halatum klem. Chomang atum pen ta netum lun lun rapet titi. Hala opu mayong te hodi, to shat nang nang khon hala me jong i me chua bapin pao bapin rong biriu chua bapin pao perte ban ini shakilum pun kun kasi. Di, netum lahan ta lun lo. Pu, Captain Sangma kepu, lapen ke G.G. Swell kepu, B.B. Lyngdoh kepu, Basa Ingti Kathar kepu, John Kathar kepu, Raidang Ingti kepu, Barelong Terang atum kepu, Karbi, Khasi, Garo atum pen pen dorapet nangji pu, halaso kepu. Lapen Autonomous District kelongdun. Ilitum aphrang pen ta Karbi adet do. Garo atum ta amethang adet do. Chomang atum ta amethang adet do. Amethang arecho dorep.